Ber luo ducu ma giloko leb Acholi apwoyowu pi nino matin i ceng baraja me nino dwe pyeraryo amiti ari tal kit ma yam ocakke con ki con. Ka lok tye i kin jo moni nyo i paco moni kiriyo tal, amiti ari tal i kin ladit Mawar Francis gin ki Kitara TDK ko TDK. Jowa lok mukene pe tye ka wot maber woro peke. Lutino bene pe woro dong ludito, ludito bene pe woro lutino. Ci kiwaco yam kipwonyowa ni in ladit bene wor latin, wek latin owori. Ento ka in itye ki caro ma pe bene iworo lutino, idoko bulo pele pa lutino. Latin ka pe woro ludito kigoyo kitengo dude wek apwa me kwiya piny onyo miny okat oko. Ladit mawa apwoyo an ma atye ka lok-ki mwaka na kato migi ento Ladit, pe ilok ki kiniga. Itye ka dayo adaya ki dano, itye ka dayo adaya i wi lutino acoli. An awinyo vidio ni mapol, awinyo gene ni WhatsApp gene ma imako i media, awinyo aneno iketo wa cal luwiny dologi, olaro otunogi, ocoragi, lukecgi. Kono lamego en ma tye gene i Nigeria aryemgi iketo kono cal ma dano ma bene pe apo enoni bene pe ber enoni ladit wek aweci meno caro kadi nongo in iwaco ni ngo iryeyo cal wa cal pa lyel ni joni gin ducu lubalo. Nga ma pe obalo? Nga ma pe ngeyo ni i wi lobo-ni in itiyo tic ma ibedo kong kono ladit ma loyo dini o weng me i Afrika kono i kono i Uganda kono i Afrika weng ingeyo ni enoni ni ada pe tye ngatti mo ma pe obalo i wi lobo-ni enini. Ikelo wa ni olar otunu i kare ma dong gavment otur ma kicito kono i Nairobi Kicito olaro tunu waci en gire pe mito kono gin ango. Tam pa dano tye papat ladit. Dok ka iloko ka coli, lok ma pe idang adanga, pe idayo adaya. Pe ilamo lutino acoli ni oh, eh, ka ngat otemo tuko kweda, eh, en aye kwongo to. Aa, enini pe tye kakare ladit lawota, meno in pe lawota, pien mwakana dit kato megi. Angeyo kit ma nongo in iwacci dano to-ni, an atamo ni to bene dong ya laditi, atamo ni to i gang, angeyo mere ni i Acholi pe tye bur gine mo, lyel mo peke. Ento kit aniang kwede ni i Acholi weng ka iwoto i ganggi olo inongo ka mo ma lyel tye iye. To pe gin mo, to giwoto gin kwo. Waneno kings, queens, jo madongo guto ya. Waneno ajwaki madongo ducu guto. Ci I lamo dogi ni wan bene wapwoyo ni in itye ka tino tic maber me lamo dog ki tipo. Ladit mawa, tipo ni dong myero pingo pe dong ocak neko jo ma tye ka yelo acholi ni wawiny koko ni wir wir wanen kofin dong ka tye ka dok ka ma jo moni gua iye macalo balalo. Macalo tong yen mukene, wamito jo mukene ma dong wac ki tipo ni jo ma tye ka tongo yen ku gicito kono ki mabwura me, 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 me reto yen kono ma kono me ngo gitye ka wango makar. Wamito two en tipo ni ocel giko ni tir tir wawiny koko calo pa Parao yam me Ejipt ma lutino Icrael mito ni dong gidok i lobogi ka ma Lubanga omiyo ni ada an abiterowu i lobo ma ayubo. Ento Parao pe oye. I ngeye Lubanga otimo tango bot Moses, omiyo kit ma in bene kombeddi tipo tye ka tic kwedi-ni. Ma ada lutino joni timo bene, en ki jok bene tye. Jok bene ada lutino, lutino gene bene en ogwal pokgi, lwangi bino, en gene Parao bene timo mege, obedo bene ka tic ki tipo. Ci dong Lubanga wacci ka wapyem kwedi dong eno. I ngeye dong owacci wunek wunu romo. Man in ingeyo, man ticci kong ma bene ibedo iye. Wunek romo, wutim remone i doggola i doggola, ma ka ma dong pe wanongo remo, en aye to, ma dong to obed tye wir lutino kayo. Owacci, Aa, wek, wek dong Icrael guciti. En aye wamito tipo-ni eno-ni ya ladit. Wamito pe gibed ka lokone aloka. In dong iwoto kono i got, kono i got, kono bot jo mene, kono kono i gine godi mapatpat ma ngo. Tipo-ni dong gin tye ka nino, Acholi tye ka to, gine kitye ka maro ngom mogo, kun bene ni lok me pati obino inongo ni ducu dano diverting oko. Aya, gin mo bino keken en calo me daa kombeddi ni ma itye ka daa i wi lutino acoli, inongo ni dano ducu dong koni winyo, ah pe, man kono gin ango? Waweko timo jami ma myero pe watimu. Wamito dong kombeddi tic ya. Tipo ni eni dong kong ocak konyo acoli do, acoli tye wa i caro ma acoli gene kany wan watye ka wa ka ikomo me ineno kit anongo lutino deno ki can. Ngomwa kitye ka kwanyoneko i yo me ryeko. Acwel onongo yam tye kuman. Tipo-ni dong gitye kwene? Tipo-ni gukatti. Wamito ni tipo-ni ma in icito botgi, lam dong kong kong itam, kwany tamane kong ladit. Cet kwede liwota, cet kwede kong bot tipo dong. Kono ya myel kuca, kono en pa, pa, pa jule kuca, kono en pa ngo. Eh, waweko nyutte ki rwom ma in ibedo kwede, kono ni ibedo rwom, kono itiyo, kono tici, kono in laloyo. Enoni dong ber ya ladit, ka kony me konyo ka culi, ento kom bedo ni wek awacci ka ma culi tye iye ni aneno ni anyimme peke. Anyimme peke. Pati eno be bino ni ba, kadi bed i pati. Pingo dok watye ka waco ni lutinowa ma tye i palamen gin mo bene peke, eh, kono myero pe gukonywa? Pien i palamen be ka in dong icito ba kuca, jamine kipoko pi Uganda kulu ya. Pe dong ni obebedo i an dong aa ki kaka moni onyo aa ki Omoro jamina ducu dong abino i Omoro onyo aa kono ki Nwoya onyo aa kono ki Pader kulu. Jami-ni eno-ni icito inongo ni pat ki kit onongo ibito ki kwir. An amito in ikwany acana ko ma cabit-ti bene ka twere ma nino i ceng abic peya oromo, ikwany acana ko wek bed dong acana oywe, wek acwali bene dong guywe ki lok me nying lawi rwodi onyo kor laloyo maber, wek dong dong acwali oywe. Ki tara bene cito ikwany woko kit ma gutimo bal madit i agoro kuca, en me keto wiro Rwot caye-ni. Watye i lok me rwodi, watye i lok me ngo, ento pingo dong eni kong lok me ngom? An mega atye i lok me ngom pien aneno ni ka ma acwali obebedo iye peke mawa. ma bene pe ya oromo mwaka abic ibineno kombeddi acwali tingo wumak kong ticwu wek owiny dologi gin ni kono gin ni gin olaro tunu gumedde ki megi in bene in dong bene ngat mo belaro tic kwedi me ki ki tipo peke ya ladit ineno Pe ibedi ni myero ibole kany, ibole kany, dok bene ka iloko ladit, lok kong ki dwon macalo dano ma dong oloyo loc mapol, otiyo i department madwong, dano ma gange bene pe mito cente kit ibedo ka kwanone-ni. Ento waneno jo muto mulony to pe wuro. Kadi wa in lalok eni bene ma wa, iromo to i caa mo. Ineno? Ento ka inen Lacwec owacce pud in ibedi itim jami mapol ma kite tye ka tic ki tipo-ni, enoni ber. Ento amito ni. Tipo-ni ba dong iwero twatwal. Tipo-ni dong ocak bol. Lumone pa Acholi opoto ni tana tana. Acholi pe oto. Ento lumone pa Acholi, jo ma bino tektek i lobo pa Acholi, jo ma tye ki mitte lutino Acholi oto. Kombeddi ka aneno ngo ma tye ka timme i Acholi, bura, bura tye dwong i lobo Acholi ma dong pe larre. Pien in ingeyo ngatti moni, ingeyo kor preciden, ingeyo kono anga dong itiyo kwede, ingeyo kono ni ngo ma ene-ni kono obedo anga, ee, wek owan kom latin Acholi lawoti. Kit ma i kare pa min Madi mo owaco, Madi ni owaco ni wun Acholi wutye ka nekke kekenwu. Anga ma jo pa min ngeyo nining ni kor luwum otimo gin moni, kono okwera ajen otimo gin moni, kono onono otimo gin moni, kono lobo lecigi otimo gin ma kite ene-ni, kono ogenegi anyurogi, kono tye ka cwalo muduku. Wun Acholi aye Tiki ngatte mo ma cwinye pe mito en kit ma in iloko i kom kitara eni, kit ma kombeddi iketo cwinyi i kom acana, iketo cwinyi i kom olara otunugi ni gin olara otunugi pe tye ka timo, pe tye kakare. An pe aye enoni. In itiyo lok me dini wek ngat man oting yatariyane. Ngat man oti ngat mo keken romo kite bene calo pati ngat mo romo cako patine ento pe itye iye ki geng ci dong kite in itye ka tic ki tipo cit bot tipo ni ego ni ma dong in ibedo ka wot botgi ni oweng ma wa okwany acana ki cabit ene ni okwany kitara gi oweng ma mito nekone kit ma wun Acholi wumato remo pa luwotwu-ni, pa Acholi-ni, wucok remo pa Acholi i pipa, kono i dram, kono i tang, wek wumatu, pien Acholi ber ka lawote to. Man lok ma pe ma dano mukene pe romo wacciwu, ento an ma mwaka dong bene ocito pe alworo. Ineno, roro tye mutingo cere. Bwura tye, mone tye ni tir i kin Acholi. Eh, man kono a kwen. Eh, man eh, ka ka eh, ka ka a ki agoro kuca pa amito pien an a ki i omoro. Eno ni wabe twero, wabe twero wunu lurok wek awecci ladit. Lurok obe lai i wiwa kwoe pi rorowa. Pi nyutewa ngat man nyuto rwomme. Rwommi-ni dok obetimo ngo? Rwommi-ni en aye obepito ot kacel acel. Acwiny yam owaco wa con ni arwod ki oda. To en obedo ni wek aweci an pe alworo to, akato i to mapol ata. To ki bota pe gin mo. Ma in iwaco dong ilamo dano, ilamo dano o ka giloko kwidi cing. In dong kong bene dong kong ilam dong jo mukene wek dong kinen. I cabit-ti wamito dano alip acel oto. Ka en tipo-ni ego-ni ma in itye ka ticgi-ni i komgi-ni, tipo-ni pe me gwoko acoli, ci tipo-ni bene bidonyo neko in loko. Pe wabed ka buro lutino. Ka in ladit, ngo ma nyuto ni in ladit? Myero ibed ka daa i wi lutino pa jii. Ka in ladit, pwony lutino apwonya. Waco aa, latin, tye kit eni, igo cim. An bene nongo ka pe tyena pi nyo pi pud pi wum derna ni, myero akom abin boti wek walok wang ki wang. Wek in inen, pien in itye ki ryekoni ma ikwano, ento an atye bene ki ryeko pa Lubanga. Lubanga omina ryeko latin ma pe bene in pe igudo, in mawa. Mega pe abore kwede, pien in bene ikwano dini. Lubanga waco pe iwakke ki jami ma itye kwede, pe inyute. I caa moni ka iwinyo bene gin moni, kete cwal i canduk ka ngatti moni, pe ibed ka daa i wi lutino. Vidio ni ducu ma in gene audio ni ducu ma imako liwota pe beco, pe pwonyo acholi i caa weng ni en ma gene eno ni ni tibu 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 in ilam tibu ni wek owiny dologi kono anga-gi obed politician guti ticgi bene. Lweny, lweny me i Acholi ni ba pe mito ngat acel keken ni meno in ki nyo tiboni ni eno ni. Ma wa ingeyo Icrael maber mada. Icrael ka yam gingeyo dong ni gin lutino pa Lubanga me ayera. Ento joni wek awecci ki marok koko me polleko me wi lobo-ni weng tye gurup mo ma deg joni dong ma pe larre. Ma kirumo Icrael ma gin ma muno lwongo ni surprise surprise attack ma in ingeyo tyen aye aparabicel. Ma giturogi atura ba, calo in ka ibedo gangi, koni dano nongo obino ki tong odoo i ganga ma war kenyo. Ento ki twero pa Lubanga, inongo ni ma war koni tika odonyo i ot kuman, okwanyo tong dano ringo ma dong ma pe wacce. Oweko jone tye wa ceng tin, jone pe, pe dong gitiko lega keken. En aye calo tipo bene eno ma in iwaco ni Acholi kombeddi ni ka tipo ni gin tye pe iwek obed me lamo lutino Acholi onyo me buro lutino Acholi ni aa ngati dong obe to oko. Jo mukene bene romo lami in ito oko ba. Kac mukene i Acholi bene tye magwar mada ma ka, ka onongo ni nene kilamo dano. Tye kac mukene ma bene pe beco. Ci Ladit, amiyi macalo tam ni an kono onongo abed in, onongo kong dong ngat moni kong obiwaco bene ni kong dong mawa kong dong iwek kong lok dong kong ya ento itye imedo ameda calo in aye inywalo acholi weng in iloyo wi acholi weng. In pe iloyo acwali weng. Kadi wa i yo moro kenyo ducu pe dong pe dong ni in aye dong myero ila i wigi. Enoni pe tye kakare. Wan ludito ma dong bene pe wabilworo ki to mo. In ilamwa, ci in bene ibinenone. Awaco ki ngat moni lok acel, awacci, En a wun wuwaco ni kono myero onek kono ngat moni. Neke, ka oneko, acwali kenyo tye ki kaka kakagi. Ineko latin mo me amoro, in ibedo nongo in ibedo nyo kono in labwor labwor mo, eh, nyo itye kono ibedo kono gene i agago. Jo agago bene tye, jo agago bene bino bene. Ka pud dong owakke ni gavmente nongo tye, ento gavmente ni enoni bene, ka dong gavmente ni oware pien gavmente bene bino ci cito, kadi obed mwaka tutu miya. Nongo dong ibolo jo tu jo moni ma wun ineko jogi-ni. Awaco wugwokke lutino, pe wukel moni ma, bi, ma dong bibedo i acoli labinaka. Pien koni ineko lagulu moni kenyo, in bene lugulu tye ka neno, giwaco o oh, ngato tye kiten. Ineko lakit gum moni bene, lakit gum moni waco o oh, man gin aye guneko jowa. Nongo lokke bedo i cing i cwiny dano ma pe obe a. Ci myero wagwokke, wagwokke tutwal ladit. Lok ma in iloko itye ki pwonyo myero ipwony, itye I mean itye ka loko lok kom eh, bako dog, bak dogi. Ento i cabit amiti dano cak jo ma tye ka nywaro acoli Lyany, lyany, wawiny koko wir, wanen kofin kit atye ka cito kwede, odok ka ma ki ka ma jone enoni gua iye. Dyangi ducu wamito anena atara atara, opoto atana atana. Ento pe gilok gin mo ni Acholi tye ka deno can. Iwinyo diki maca ni to tye. Iwinyo ni Acholi tye mubedo kombeddi gunyongo anyoa wan i caro kany. Wanyongo anyoa. Iloko ki nga? Pien ngat moni ducu watte tye i operative. Ngat moni ducu kono kono igicu. Wanyongo anyoa. Pe watye ka yare calo in ladit ma wa ma itiyo ki jo mapol ma dong in bene in ladit me lobo. In, in idit ki i gangi kunnu. Wek an awacci. Ento kwany acana ko ma cabit-te peya otum, ikwanyo gine dano macalo ginegi o calo kitaragi ma dong otimo gin ma dong me agikki ma igene ni ludito acoli acoli eni-ni ducu ocoragi dong oto ki megi wa owiny dologi ducu kwanyoko dong pien in aye dong iywek in aye dong iloyo acoli ma wa wi lobo-ni to ba ladit ladit lawota wi lobo-ni pe gimako jange ya. Tiponi enoni bene ma in itye ka cito botgi-ni, ka cwinyi col, in ibineno. Pe alem alama, ento myero inge ni wi lobo-ni pe kimako jange, ladit. Wor kong wor mwakani wek bedo ka daa i kom lutino Acholi. Acholi mere piny dong oloyogi. Ento ka ipwonyogi, pwonygi apwonya. Ider i kom latin, latin-ni bene pe angeyo kono kibwoto anga gini. Ento macalo Acholi, an ma naka bed pe apoko kono a kono ki Kitgum, kono a kono ki Adilang, kono kono a ki Agago, kono a ki Nwoya. An an Acholi originally wek awacci. An Acholi. Eh? Ka nene pe wan wakwiro nongo pe wun wuromo bedo orwa wek awacci en aye in itimme-ni. Ci kitara in awobi-ni ma bene kibwota in bene lok mere Lok ma in iloko pe iwek doki okelli dok peko, pien acoli kombeddi ni gitiyo ki winyo ka iloko marac iloko ma itye ka pwonyo dano apwonya en aye wang more i komi. Wang acoli kombeddi dong omore ki mone, roro, bura, nek. Kit akwano ni ne konge ci ka iloko wor bene ludito. Ka ladit bene ma wiye rac-ci ogene wan bene kit ma nene awaco-ni, ladit bene myero owor latin, latin bene myero owor ladit. Ento wun lutino, wun bul-li, wubed bene maber. Awinyo bul mukene ma bene waco ni, Wan watye ki cwercwiny, wegiwa, megiwa ma kineko otittiwa lok kit ma wadeno ki can, kit ma kineko kwede wonwa, kit ma kineko ki megiwa. Man aye bul buli ma kakare ma gingeyo ma kadi wan dong ludito wabibedo peke. Gin tye dong ma bene gingeyo ngo ni gingeyo ni lurok mukene degwa ento pe me bedo bulu mere me nono ma pe iniang gin mo ma pe iniang lok ma wuru ki mene owacci i kare ma in pud ma pud gin kwo. Man aye buli makwiri. Ci an apwoyo ki wek daa i media. Media pe oye ka daa, pe en aye ka pwonyo lutino pa yii. En aye pe ka nyutte, ka nyuto tic i koni moni ma itiyo, koni itiyo ngo, kadi bedo onongo dong itiyo i wi lobo-ni oko ma wi lobo-ni obedo in aye ibedo latela. Pe iyare kwede ya. Man lok me rino tal. Ento an bene ka kiera, ci abidwokone, abidwoko dong maber. Ento amito winyone ni cabit-ti kikwanyo acana-gu ki jone weng, ki kwaro kikwanyo woko. An gira bene pe bene wanga dong peke, pe bene aromo bedo dong koni ngo kono amito gin mo. I gang kal-li bene ma naka peya ao, an bene acana bene pe angeyo. Ento atye ka lok macalo latin acoli ma abito bene acoli. Ngat mo pe bibwura. Abito kit ma Icrael giwaco ni, 'Wan dong ka ringowa peke, ka dong kadi dong nem marac walwenyo kede wa ki lwet cingwa. Ci Acholi be dong ka ngwecgi peke, pe dong timme donyo pa lurok dong en aye dong owek dong jo mukene olaa i wi Acholi. Aa! Ah! Man pe kakare. Acholi tye kic. Acholi mene ma, ma pe tye kic kombeddi-ni. Lutino ducu pe iloko bene ma pe iloko agonya. Ci wan ludito mogo ma aryo watye aryo adek moni-ni pe wabed ka yare bot lutino. Wanyuto wunu ni lanen maber. Apwoyo.